tujuan Panabang dari Angke Kantang Benteng Jatinegara, jalur 2 segera waspada dengan 30 beratan. Periksa dan terlibat dikatakan barang-barang dia pastikan tidak terlibat. Jalur 2 sekarang dengan tujuan Bogor, rangkaian berangkat Manggarai. Siang selamat datang acara demonstrasi Cawang tujuan Bogor berikutnya rangkaian berangkat Manggarai. Jalur 2 percaya kembali masuk ke rutan tujuan Bogor rangkaian 10 kereta dari jalur 2 masuk ke rutan tujuan Bogor. Jalur 1